Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Tonyo a taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda inaramidko a maysa a banag a makagapu no apay nga adu ti mangdillaw kaniak ita. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Tonyo ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Patiennak koma, Cynthia. Pudno amin nga ibagbagak kenka. Siguradoka kadi iti dayta, Tonyo? Baro ken ubingka. Idinto ta siak, maysaak a balo ken addan annakko. Ay-ayatenka. Isu nga awan aniamanna dagita. Dika kadi maaliaw kaniak, Tonyo? Baketakon, ken adu ti annakkokon a la ngaruden. Saan, Cynthia. Gapu ta ay-ayatenka unay-unay. Ala, ikkannak pay ngarud iti naan-anay a panawen, ta panunotek ti maipapan iti dayta a banag. O sige, ket sapay la koma, ta ti nasam-it a wenmo ti maurayko. Apay, Tonyo, talaga kadi nga agayatka ken ni Cynthia? Wen, Tatang. Ngem mano a tawen ti baetyo? Addan annakna ken bumaketen. Siguradoka nga ay-ayatem? Wen ngarud, Tatang. Isu ngarud nga ar-aramidek ti amin tapno sungbatannak. Ala, no dayta ti kunam, di isu. Ngem tingitingem pay a naimbag dayta riknam. Wen, Tatang. Awan ti pagdanaganyo. Gapu ta talagang ay-ayatek ni Cynthia. Agamakak ngamin, anak. Amangan no inton adda mangkantiaw kenka ket ibagamto nga agbabawika. Ammom metten dagiti tattao ditoy lugartayo. Awan bibiangko no aniaman ti masao dagiti tattao kaniak, Tatang. Ti napateg, ket surotek ti diktar daytoy panunot ken pusok. Tonyo, talaga kadi a napudnoka kaniak? Wen, Cynthia. Ania ti kayatmo nga aramidek tapno ipaneknekko a napudno ti panagayatko kenka? Umdasen dagiti ipakpakitam kaniak, Tonyo. Cynthia. Ngem dinakto ngata ibain kadagiti gagayyemmo. Dinakto ngata ibain a kakuyog inton bumakbaketak pay. Saanto a pulos, Cynthia. Pakaidayawak pay ketdi a ti mangasawa kenka. Nga uray katawenam diay maysa nga anakko. Arigna a nakkan. Awan parikut iti dayta. Gapu ta talagang ay-ayatenka. No kasta ngarud, ita met laeng, aklonekon ti idatdatonmo nga ayat. Ay na, agyamanak la unay, Cynthia. Agyamanak, gapu ta sinungbatannak met laengen. Sika gayam ti ibagbaga ti inami a boyfriend-na, Manong Tonyo. Wen, Kurt. Ngem saankayo a madanagan. Talaga nga ay-ayatek ti inayo. Ngem sapay koma, ta saankayo nga agpanunot iti negatibo iti panangaramko iti inayo. Saanmi a lapdan ti inami a makirelasion, Manong. Ngem dawatenmi kenka a sapay koma, ta dimo baybay-an ken dimo luklukuen ti inami. Namnamaanyo dayta, Kurt. Kas iti nakunak, ay-ayatek ti inayo. Isu a diakto pulos lukuen ken pasakitan. Agyamanak no kasta, Manong Tonyo. Saan a panangikumpara. Ngem naragsak ngamin ti inami iti sidong daydi amami, gapu ta naanus daydi amami. Ket sapay koma, ta no kasano ti kinaragsakna idi, ket isunto met ti kinaragsakna iti sidongyo, Manong Tonyo. Ikarik dayta, Kurt. Saanto a lumdaang ti inayo iti sidongko. Nabayagta metten nga agayan-ayat, Cynthia. Isu a dawatek koma nga agkabalaytan. Umannugotak iti dayta a singasingmo, ngem idiay balaymin ti pagyanam, Tonyo. Ania? Idiay koma balaymi, tapno as-asideg iti trabahok. Awan ngamin ti agyan idiay balaymi no panawak. Ket tapno dimon pagparikutan ti iseserrekmo iti trabahom, gumatangta iti lugan. Saan a bale, kabaelam met ti agmaneho. Ania? Dika nagkedked, Tonyo. Saan a bale, ta adu met ti pakausaran ti lugan. Usarenta a no kasdi nga adda papananta. Sabagay met ketdi a. Kinapudnona, idi pay laeng a planok ti gumatang iti lugan. Ngem awan met ngamin ti agmaneho. Ket ita ta agasawatan, gumatangtan iti usarenta. Ayoska met a, Tonyo. Awan pay mano a bulan, sipud napanka nagyan idiay balay da Cynthia. Ngem ita, addan a dagus luganmo. Ania? Ket isu met, talaga a simmayaaten a dagus ti biagmo. Ne, kasla sabali ti kayatmo a sawen, Dora. Ay, saan nga iti kasta, Tonyo. Umapalak laeng kenka. Ania? Wen, gapu ta talaga a nasayaat ti biagmo iti sidong ni Cynthia. Kas koma ita, addan service car mo. Ay, sana all. Ha? Adda koma met mangarem kaniak. Uray lakay ditan, basta baknang. Ala, ala. Panawankan, Dora. Ta amangan no maladawakon iti trabahok. Kumusta ti panagmanehom, Tonyo? Nasayaat met. Awan ti parikut. Isu nga awan ti pagdanagam. Nasayaat ngarud no kasta. Una. Ngem, diak magustuan ti imbaga ti maysa nga am-ammok. Apay, ania aya ti imbagana? Awan pay kano ti mano a bulan a nagdennata. Ngem simmayaaten ti biagko. Kasla sabali ti kayatna a sawen. Ala, baybay-amon. Talaga a kasta, a. Tutupak koma ngarud, ngem binaybay-akon a. Saanen. Saan a nasken a tutupam ti kakasta a banag. Ti napateg, ket kanayon nga agkinkinnaawatanta. Tonyo? Ne, sika met gayam, Amelia. Wen, Tonyo, inasitganka gapu ta awan ti kasarsaritak. Mabayag pay met ti lunch break tayo. Wen ngarud. Isu nga immayak pay nagtugaw ditoy. Gapu ta masikuranak idiay uneg. Ay, inton madamdama, trabaho manen. Naimbag kadakayo, a, ta dayta la agripak ti aramidenyo. Dakami ngay, computer a kanayon ti sangsanguenmi. Agsakit ti mata. Talaga a kasta, a. Talaga nga agripak laeng ti aramidenmi. Gapu ta isu laeng ti maibagay kadakami a trabaho. Sika met, Tonyo. Dimo lalaengen ti trabahom. Ha? Wen met ketdi, a. Ket, kumusta ngay ni baketmo? Nasayaat latta met. Adda idiay balay, a. Agay-aywan kadagiti masetasna. Ah, pagaayatna gayam dagiti masetas. Wen, Amelia. Isu pay nga ar-aramidenna, a, tapno saan a maburyong idiay balay nga agmaymaysa. Kumusta metten ti biagmo, Tonyo? Nasayaat latta met, Tatang. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem diak magustuan ti sao dagiti dadduma a kalugarantayo. Apay kadi manen? Kunada ketdi a ti kano kuarta laeng ni Cynthia ti kinayatko. Dayta ngarud diay kanayonko idi nga ibaga kenka. Talaga nga adda mangngegmo a sao dagiti tao. Nangruna ta adayo nga in-inauna ni Cynthia ngem iti sika. Ken adda mabalinda iti biag. Unay met dagitan a tattao, Tatang. Ania ti pagkitkitaanda kaniak? Ti laeng kinabaknang ni Cynthia ti kinayatko. Ay na, dika agunget, Tonyo. Ipaneknekmo ketdi a kammali ti pampanunotenda maipapan kenka. Ni, Cynthia, apay a nakaiddaka metten dita? Maulawak. Naimbag ta nakasangpetkan. Ay, apay ngay? Amangan met no nagbannogka ngamin. Saan met. Kellaat a nagsipnget ti panagkitak, ket maulawak metten, isu a nagiddaak. Amangan met no ania daytan, Cynthia. Ipanka lattan idiay ospital. Saan. Sumayaatto latta ti riknak. Iyinanak laeng daytoy. Ala, a. Makaammoka ngarud, Cynthia. Masakit met gayam ni Mama, Manong Tonyo. Wen ngarud. Dina met ngamin kayat ti agpa-check up. Unay metten ni Mama. Ay-aywenyo a. Saan a parikut ti agbantay, ta addaak met. Ala ngarud, Manong. Kasaritak ni Mama. No bilang ma-confine, agsinnublatta nga agbantay idiay ospital. Saanen, Kurt. Obligasionko dayta kas asawana. Responsibilidadko ti mangaywan kenkuana. Sige, Manong. Ket sapay la koma ta maay-ayok ni Mama nga agpa-check up. Apay nga addaka ditoy balay ket rabiin, Tonyo? Ay, agrelaksak man met, Tatang. Dayta la agay-aywan iti masakit nga asawak ti ar-aramidek. Obligasionmo dayta, gapu ta asawam ket ngarud. Ay, makauma met gayam ti agaywan, Tatang. Ay, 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 ay. Dika agsao iti kasta. Manon ti nagastosmi idiay ospital. Ngem saan met latta nga umimbag. Ay, ket agan-anoska a. Ania ngarud ket asawam met ni Cynthia. Sika laeng ti nagbati ditoy a mangaywan kenkuana, gapu ta naidestino metten iti adayo dagiti annakna. Ay, wen ngarud, Tatang. Saan a bale, ta todo suporta met kenka dagiti annakna. Wen a, ngem makauma latta ti agaywan, Tatang. Ay na, no ammok la koma a kastoy, diak la koman inar-arem ni Cynthia. Ay, ay, ay. Nagalas ti panunotmo, Tonyo. Tay kunada ngarud, ayatem ti asawam iti rigat man ken gin-awa. Apay a narabianka, Tonyo? Apay, adda kadi babaim? Maturogka ketdin, Cynthia. Nadlawko a nagbaliwkan, Tonyo. Naumaka kadin kaniak gapu ta masakitakon? Napanak nagtrabaho. Isu a dimon damagen no apay a narabianak. Apay ngamin nga inlakom ti lugan? Ania ngay ita? Kanayonkan a marabian nga agawid. Ammom met a saanak a nangnangged, sipud binambantayanka idiay ospital. Naibusen ti kuartam idiay bangko, gapu met laeng kenka. Isu nga inremediokon a diay lugan. Ngem adda met it-ited ti anakko para iti agasko. Kasano a naibus ti kuartata? Ket awan met unay paggastusanta. Basta, dimon damagen. Ti napateg, inaramatmo met laeng ti kuarta. Ay, wen gayam, diakon masango ti mangaywan kenka. Isu a mangalaak iti tangdanak nga agbantay kenka. Ammok a dinakon ay-ayaten gapu iti kasasaadko. Ngem dika agdanag. Saanen a nasken a manangdanka, gapu ta sumangpeten ti anakko. Isun ti mangaywan kaniak. Saankan a marigatan. Apay kadi a dika matagtagari, Han? Maburiburanak, Han. Apay ngamin? Sumangpet ti anak ni Cynthia inton umay a lawas. Ket sigurado a birokenna ti kuarta ni Cynthia idiay bangko. Kasta metten ti lugan, ken ti kuarta a naglakuan iti lugan. Ania? Sapay awanen ti nagbati idiay impaiggammo kaniak. Ania? Kasano ngaruden daytoy? Dumawatka pay la iti kuarta iti amam. Tapno adda aramatenta nga umadayo. Panawam ngaminen ni Cynthia, ket datan ti agdenna. Awagam ti anakmo ta agawid a dagus, Cynthia. Pumanawakon. Dikan ay-ayaten. Ania? Pasensiakan. Ngem talaga a napunasen ti panagayatko kenka. Ket pakawanennak koma manen. Anian ti kastoy nga inaramidmo, Tonyo? Nagkarika kaniak nga ayatennak agingga't inggana. Ngem ania ti inaramidmo? Inibusmo la gayam ti sanikok. Ha? Ammok nga adda babaim. Ket dakayo ti nagnumar iti kuarta, kasta metten iti pinaglakuam kadagiti sanikuak. Ngem konsensiamto dayta, Tonyo. Mangliliput! Ay, awan ti pumanaw, Tonyo. Tatang. Apay, dika agpampanunot? Ammom a masakit ti asawam ngem panawam ketdi? Diakon ay-ayaten ni Cynthia, Tatang. Isu a pumanawakon idiay balayda. Saan, Tonio. Dimo nayonan ti basolmo kadakuada a pamilia. Tatang. Kababain ti inaramidmo. Binaybay-am ti asawam, ket inlakom dagiti luganna ken dadduma a sanikuana, ket inusarmo a nagbabai. Sa ita, ibagam a panawam? Diak ngaruden ay-ayaten, Tatang. Kalokuan dayta. Ala, isinam ti babaim, ket agsublika idiay balayyo ken ni Cynthia. Dika unay agbalin a dakes a tao, Tonio. Apay a nagsublika, Tonio? Dika ket agyaman, ta adda mangaywan kenka. Nangruna, ta naitantan gayam ti panagawid ti anakmo. Diak ipilit ti bagik kenka. Nawayaka a pumanaw. Anusanka nga aywanan, agingga a sumangpet ti anakmo, Cynthia. Ipagpagapok laeng iti nagkadkaduanta. Apay ngamin a nagbalbaliwka? Awan met ti ammok a nagkurangak kas asawam. Ket no daytoy sakitko ti makagapu, saanko met a dinawat. Ala, dika manen agdrama, Cynthia. Makapauma dayta nga ar-aramidem. Dispensarem, Manong Tonio, no itaak laeng a nagawid. Kanayon ngamin nga itantan ti headmi ti panagbakasionko. Kurt. Dakkel unay ti panagyamanko kenka, Manong Tonio. Gapu ta dimo pinampanawan ni Mama. Gapu ta addaka a nangay-aywan kenkuana. Ammok a kasta unay ti rigatmo. Ket saan nga umdas dagiti kuarta nga impatpatulodko nga inaramatyo, gapu ta adu ti kasapulan ni Mama nga agasna. Ha? Apay a dika makasao, Manong Tonio? Ken, apay a kasta ti panangkitam kaniak? Awan, Kurt. Dimo pakadanagan dagiti nailakoyo a sanikua ni Mama. Maawatak dayta, gapu ta kasapulan ket ngarud. Saan a bale, gumatangtayo manen iti kabarbaro a lugan, tapno adda aramatenyo, inton agsubliak manen iti trabahok. Ngem sakbay nga agsubliak, mangipatakdertayo pay iti bassit a pagtagilakuanyo ditoy balay, ta isun ti asikasuenyo, kabayatan ti panagpaimbag ni Mama. Ania? Wen, Manong. Ket tapno saanka unay a marigatan, mangalatayo ti katulonganyo iti negosio. Siak ti makaammo iti amin. Ket ti income-na, isunto ti aramatenyo ken ni Mama. Isagutko kadakayo dayta ken ni Mama. Ania? Saanak a makasao iti dayta a gundaway, Mr. Lonely, gapu iti nalaus a pannakakonsensiak iti inar-aramidko ken ni Cynthia. Dita a napaneknekak ti kinapudnona nga agayat, gapu ta inlimedna gayam ti inaramidko iti anakna, tapno didak guraen. Gapu iti dayta, inayatkon iti napudno ni Cynthia, ket inaywanak agingga a naka-recover. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Tonio. Tonio, pagayamko, saan ngamin a nasayaat ti inaramidmo. Ti asawa, ayaten iti rigat ken nam-ay. Ket ala, ituloymo ti agbalbaliw, ket ayaten ken ipategmo ti asawam. Ken ipategmo met dagiti annakna. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Tonio. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.